Ma ütlen siis nii, et mis on need minu ideaalid, mis siin realiseeruvad, et kindlasti selline loodushoidlik suhtumine, taaskasutamine ja mitte ainult suhtumine, aga ka käitumises ja lastele väga praktilises elus. Siis see on soojus ja armastus, mida hoitakse üleval, ma arvan, tänu usule. Et siis võib-olla see usk ja armastus minu jaoks käivad hästi koos, sest ma arvan, et ainult sellest inimlikust soojusest ei pruugi piisata, et seda nagu jaguks niimoodi päevast päeva. Sellepärast ma arvan, et see ka toetumine väga, väga suurele allikale, et see on üks selline ideaal. Ja siis muidugi see loovuse toetamine ja väga eksperimenteeriv suhtumine ka õppimisse. Ma ala ilma mõtlen, kuidas ma tahaks ise siin koolis käia, kui ma oleksin laps. Kui igav oli see, kust ma läbi olen tulnud võrreldes sellega, mis nemad siin aina teevad. Siis muidugi vanemate kaasamine ja see vanematega tõesti suhte hoidmine. Eelmises koolis ma mäletan, kuidas ma sain üsna alguses aru, et mind ei taheta sinna. Umbes miks ma tunnen huvi selle vastu, mis nad teevad. See pole ju minu asi. Selles mõttes, et see on ju nende asi ja et septembris paned sisse, mais võtad välja kõik. Aga siin ma, esimestest koolipäevadest ma tundsin, ma saan lapsevanemana ka nii palju tuge koolilt. See ei ole ainult see, et minul toodatakse midagi, et ma annaksin, aga ma ise saan sellest, et see kasvatab ka mind. Nii et see on üle igasuguse ootuse. Ja muidugi see tagasi side andmise viis või see arendamise viis, et tõesti lapse individuaalsusega arvestatakse. Nii et ma arvan, et üks minu lastest, kui ta oleks läinud tavakooli, siis ta oleks väga probleemne laps tänaseks. Ja siin on järjest toimunud arengud, mida poleks uskunud isegi. Poleks isegi osanud nagu uskuda. Nii et see on olnud ikkagi väga targa ja väga suure hoolimisega tehtud töö.